Ааҕыттан билигэ диэн проекпытын салгыыбыт. Бүгүн биһиги кэпсэтэбит сахалартан Советский Союз геройдарын туһунан. Бастакы кэпсиир киһибит Николай Николаевич Чусовской диэн. Бу Николай Николаевич Чусовской манна үчүгэй этиилээх эбит, ол этииттэн бүгүҥҥү кэпсэтиини хаҕалыахпын баҕарабын. Мин бэйэбин тоҕо эрэ герой курдук санаммаппын. Биһиги Ийэ дойдубут иннигэр бэйэбит ытык иэспитин толорбуппут. Мин байыаннай киһибин, коммуниспын, онтон атыттарга холобур буолуу мин ытык эбээһинэһим этэ. Инньэ диэн этиитинэн ти үөһэппитин курдук хаҕалыыбыт. Бу Николай Николаевич Чусовской буоллаҕына хорсун быһыытын туһунан Чуйков «Конец третьего рейха» диэн кинигэтигэр ахтан аһарбыт эбит. Сөп дьэ, кини туох хорсун быһыыны оҥорон Советский Союз Дьоруойа диэн үрдүк ааты ылбыт эбитий? Бу кини батальонун иннитигэр улахан туох сыал-сорук туруорбуттар эбит, бу уулаах улахан аппаны туоруохтаахтар эбит. Сөп. Ону буоллаҕына бу аппалара буоллаҕына Берлин куоракка тиийэргэ Зияловскай диэн куораты ылыыга хаамай улахан туох моһол буолан турар эбит. Онон буоллаҕына дьэ бу сапердар кэлэннэр буоллаҕына бастаан ол уулаах аппа били миинэлэрин ыраастыахтаахтар эбит уонна бу муостаны миинэттэн эмиэ били суох гыныахтаахтар эбит. Онуттан сапердар арыый хойутаабыттар эбит, ол иһин буоллаҕына Чусовской буоллаҕына быа ылбыт уонна быаны ытыран баран станковой пулемету баайан кэбиспит быаҕа уонна буоллаҕын ол уулаах аттана бастакыннан туораабыт. Бу хамандыырдара хорсун быһыытын көрөннөр кини кэнниттэн саллааттар туох бары буола ол уулаах аттаны туораабыттар. Буну ким пулеметун, ким автоматын туппутун ол харбааннар ол хамандыырдарын кэнниттэн тиийбиттэрэ. Уонна буоллаанаттан бу сапердар кэлэн муостаны миинэттэн били быыһыахтарыгар, босхолуохтарыгар диэри бу плацдармы үрдэли Чусовской бэйэтин халлааттарын кытта сайаһан тутан турбут. Онтон ол тутан турбутун кэнниттэн буоллаҕына армията сүрүн армияны туорууллар бу муостаннан. Ол кэнниттэн бу Зиелов куоракка эмиэ бастакыннан бу Чусовской хамаандырдаах саллааттар бастакыннан тиийэллэр уонна буоллаҕына бу манна суруллубутунан биир доту, биир тигр тааҥканы, икки Фердинанд диэн тааҥкалары үлтүрүппүттэр эбит. Бу Чусовской батальоҥҥа аҥардас кини батальона сөп. Инньэ гынан буоллаҕына бу хаманнык албаһы туттубутун олус бу Чуйков маршал наһаа хайҕаабыт уонна тиэтэн аһарбытын курдук кинигэтигэр кытта ахтан аһарбыт эбит. Сөп уонна буоллаҕынан Берлини штурмалааһыҥҥа эмиэ улахан хаамыы хорсун быһыыларын көрдөрбүтүн иһин бу герой аатын ылбыт. Иккис кэпсиир киһи буоллаҕа бары билэҕит Федор Матвеевич Охлопков. Бу Федор Матвеевич Охлопков буоллаҕына быраатын кытта Василий кытта бииргэ армияҕа барбыттар эбит уонна биир сиргэ холуспалаабыттар. Уонна бу пулеметчик эбиттэр иккиэн бастакы нүөмэрдээх пулеметчик Охлопков эбит, быраата буоллаҕына киниэхэ көмөлөһөөччү эбит. Ол гынан баран бу хомойуох иһин быраата көрөн турдаҕына немец өстөөх былдьатыттан өлөр. Онон буоллаҕына бу мин немецтэри хайаан да быраатын туһуттан иэстэһиэхтээхпин диэн бэйэтэ снайпер буолар. Э оннуттан бу снайпер буоларыгар бу бинтиэпкэтин кытта улаханнык сыралаһан үлэлэһэн сатыыр буолар. Уонна буоллаҕына оттон бэйэтэ элбэх саллааты бу снайперскай үөрэххэ үөрэппит, тус бэйэтэ 429 фашиһы өлөрбүт. Э онон буоллаҕына кинини бу хаамыы элбэх фашиһы өлөрбүт иһин диэннэр бу Советский Союз геройун аатын 1961 сыллаахха биэрбиттэр. Уонна бу үһүс кэпсиир киһим Федор Кузьмич Попов. Бу кини туһунан бары бэркэ билэҕит. Ырыала, кини туһунан ырыалаах Днепр, Днепры туораабыт диэн. Онон буоллаҕына бу баары буоҕа кини сүүрбэт киэр хастаах уол эбит. Онон бу Днепр биир бастакыннан кини туораабыт уонна кини кэнниттэн буоллаҕына халлааттар бөҕө туораабыттар. Бу Федор Кузьмич буоллаҕына ол Днепры туораан баран сүрдээх элбэх халлааттары өлөртөөбүт немецтэри уонна буоллаҕына бу үрдэлгэ өстөөхтөр хаста атаакаларын соҕотоон пулеметун төттөрү охсубут эбит. Онон буоллаҕына бу кыргыһыыга кини хайаабыт өлбүт. Онон буоллаҕына бу герой аатын бу Днепры туораан, бу үрдэли ылыыга хаамыы улахан хорсун быһыыны оҥорбутун иһин киниэхэ Сэбиэскэй Союз геройун аатын биэрбиттэр. Бу сахалартан буоллаҕына икки эрэ киһиэхэ Аҕа дойду сэриитин кэмигэр герой аатын биэрбиттэр эбит. Бу биир Чусовскойга уонна бу Федор Кузьмич Поповка. Уонна бу кэпсиир киһим буоллаҕына Михаил Михайлович Стрекаловскай диэн киһи. Бу буоллаҕына бу бу Федор Кузьмич кытта майгыннаһар хорсун быһыыны оҥорбуттар. Бу ити Чусовской курдук. Бу буоллаҕына Германия кыраныыссатыгар тиийэн баран буоллаҕына бу биир үрдэли ылыахтаахтар Нарев диэн өрүс таһыгар эмиэ буоллаҕына ол ону биир бастакыннан харбаан туораабыт уонна ол плацдарм үрдүтүгэр тиийбит уонна буоллаҕына дьэ автоматынан бэйэтин автоматынан немец өстөөх бөҕөнү сууһарбыт аны автомата бүппүтүн кэнниттэн буоллаҕына бу били атытыгар баар немецтэр үптэриттэн винтовкаларын ол автоматтарын баттаан болбоон ол оннук ытыалаабыт ол ытыалыырын быыһыгар аны бу ойууга көстөрүн курдук танковай атака бөҕө буолбуттар. Ол танковай атакаҕа эмиэ бу бэйэтин күүһүнэн гранатанан минутун тиийбит өстөөх танкаларын бөҕө өлөртөөбүт. Ол кэнниттэн буолла ол кини үрдү көмүскүү турдата дьонноро иһин кэлэн таҕыстахтара дии. Араанньы буолбут илиитигэр ол гынан баран буоллаҕына санчааска бар диэбиттэрин үрдүнэн доҕотторугар көмөлөһөн дискэлэрин аҕалтаан биэрбиттэр. Ол иһин буоллаҕына кини хорсун быһыытын көрөннөртөн дьонно холобур ылыахтара эбит. Ити курдук плацдармы үрдэли ылыыга хорсун быһыытын иһин киниэхэ бу герой аатын иҥэрбиттэр. Ол гынан баран тоҕо эрэ ол герой аатын иҥэрбиттэрин Кыһыл Сулус орденынан биэрбэтэхтэр. Киниэхэ буоллаҕына атын ордены биэрбиттэр. Ону бу кэлин бу кэлин бу хойут эрэ Россия геройа аатын биэрбиттэр киниэхэ. Ити курдук буоллаҕына бу геройдар тустарынан халгы Узанна Ахмедовна кэпсиэҕэ.